Cha-cha-cha-cha. Cha-cha-ra. Ito naman yung isa. Cha-cha. Tagpatalikod naman ang cha-cha. Cha-cha, Rowen. Anak ka Ano ka nga. Tutumba ka na. Mag-cha-cha. Cha-cha-ra, cha-cha-ra, cha-cha-cha-cha. Cha-cha-ra, cha-cha-cha, cha-cha-cha. Oo. Tinaas pa yung kamay. Nadagasan si Ken. Cha-cha-ra. Cha-cha-ra, cha-cha-ra, cha-cha-cha-cha. Cha-cha-cha-cha. Cha-cha-ra, cha-cha-cha-cha. Oh, ano yun? Video mo? Huwag makialam yan. Cha-cha-ra, cha-cha-ra. Ken, halika dito. Cha-cha-ra, cha-cha-ra. Dali. Cha-cha-ra, cha-cha-ra, cha-cha-cha-cha. Cha-cha-ra, cha-cha-ra. Cha-cha-ra, cha-cha-ra, cha-cha-cha. Yay! Ang galing-galing. Umalis kayo dyan. Buti ito, hindi naman siya nag-iiyak no pag nagagano. Pag makasag-kasag, makailangan pati ang nag-ibi. Ngayon, nagkikuruan na naman yan. Video mo tayo. Ala. Beautiful eyes, baby. Beautiful eyes. Rowan, beautiful eyes naman. Beautiful Beautiful eyes. Beautiful eyes. Si Rowen. Beautiful eyes, baby. Eyes. Paano yun? Beautiful eyes. Ito pa. Trip niya ako minsan. Trip niya lang ang computer. Kaiwan ka dyan. Garo da kundi ng ilaw kami ni Mama. Beautiful eyes. Ang cute. Ala, nagdalaway na. Beautiful eyes. Ken. Beautiful eyes, baby. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Ay, wag kang uupo dyan. Cha-charat, cha-charat. May sasabihin ako sa'yo. Ala. Tawa na tawa. Tapos kuha mo kayong upuan doon ni Ken. Ay. Kuha mo upuan doon ni Ken. Ala. Cha-charat, cha-charat. Parang madilim. Aliwalang na yan. Medyo madilim talaga siya din. Against the light kasi. Hala. Nandikan pa. Name. Parang ginagawa. Wag na, Name. At si Rowan yung inaano natin. At subaybayan ko ang pag-beautiful eyes. Natulog na ang baway. Wait lang, natulog. Sinong kausap mo? naman. Kinausap yung bebe. Sino kausap? Ang palam mabigat ka na. Dito na lang ako. Chacharat, chacharat, chachachacha. Chacharat, chacharat. Cha-cha-cha. Bigay mo daw sa kanya, yan. Ala, nagpapaano na naman, oh. Yan po ang mong pinagmanahan kay Kuya Warren. Pagpapalobo ng laway. Ako na. No. Opsa. Likot-likot na. Oo.